Pangkatnya orang itu lebih tinggi daripada orang yang masih di dalam khauf dan roja. Fa innahuma zimamani, karena khauf dan roja itu seperti dua tali kodele. Nah, yamna'anin nafsa anil khuruj ila ru'unatiha, managahlah kaduanya akan nafsu. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العظيم الذي بكل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال: الشطر الثاني من الكتاب في الخوف، وفيه بيان حقيقة الخوف، وبيان درجاته، وبيان أقسام المخاوف، وبيان فضيلة الخوف، وبيان الأفضل من الخوف والرجاء، وبيان دواء الخوف، وبيان معنى سوء الخاتمة، وبيان أحوال الخائفين والأنبياء صلوات الله عليهم والصالحين رحمة الله عليهم. نسأل الله حسن التوفيق. Bahagian yang kedua dari kitab ini pada menyatakan takutnya hati. Dan di dalamnya menyatakan sebenar-benar takut dan sebenar-benar ada menyatakan derajat takut, menyatakan bahagiannya yang ditakuti, dan menyatakan keistimewaannya sifat hati takut, dan menyatakan mana yang afdal, takutkah, rojakah, dan menyatakan obat itu takut. Obat takut artinya supaya takut, dan menyatakan arti daripada jahat kesudahan, dan menyatakan keadaan orang-orang yang takut kepada Allah dari nabi-nabi dan orang-orang soleh. Bayanu haqiqatil khauf. Pertama, menyatakan yang sebenar-benar khauf. I'lam annal khaufa ibaratun an ta'allumil qalbi wa ihtiraqihi. Ketahui olehmu bahwa khauf, takut itu satu ibarat daripada padihnya hati dan rasa gusang hati. Bisababi tawaqqu'i makruhin fil istiqbal, dikarenaakan kaganangan, kaganangan nang dikhawatirkan pada masa yang akan datang. Wa qad dhahar, seperti urang nang bajalan tah, batiti. Nah, lalu ada di hatinya itu musiah tagugur, baluman lagi tagugur tu balum. Musiahnya ngitu nah. Nah, itu iya ngarannya takutan. Barangnya balum terjadi lagi. Wa qad dhahara hadza fi bayani haqiqatir raja. Sudah. Wa man anisa billahi wa malakal haqqu qalbahu wa sara ibna waqtihi musyahidan li jamalil haqqi ala dawami lam yabqa lahu iltifatun ilal mustaqbali. Apabila hamba sudah bersenang-senang hatinya dengan Allah. Kalau sudah hamba tuh hatinya bersenang-senang dengan Allah. Wa imma tadi meingatakan bahwasanya sifat Allah nang bagus-bagus, nitu nang diingatakannya, lalu senang ai inya. Maingatakan kabagusan-kabagusan Tuhan tuh. Jaka kasih sayang Tuhan tah, jaka sugih, alim, kada panyarikan, sabagainya. Gara-gara nang itu nang dimusyahadahakan, diingatakan, lalu hatinya itu unsu, artinya napa tadi? Rami, rami banar lawan Tuhan, hatinya tu rami lawan Tuhan. Atawa Inya itu maingatakan bahwasanya nang ada itu Tuhan aja. Nah, itu. Lalu hatinya itu di atas pada unsir tak. Mun bahasa kitanya jinak jua, tapi di atas pada itulah kita. Nah, wa malakal haqqu qalbahu, hatinya urang nitu, pikiran urang nitu, parasaan urang nitu sudah penuh dengan Tuhan aja. Minta pikirannya tapanuh dengan Tuhan. Nah, itu arti malaka. Penuh lawan Tuhan aja sudah. Dan adalah ia ibna waktihi, ya lah, ibna waktihi. Kada mamilih keadaan. Itu aja maknanya sudah. Kada mamilih keadaan. Siang malam sama aja lawan inya sudah. Sakit lawan sigar, sehat lawan garing, sama aja sudah. Kanapa? Kanapa nang jadi ibna waktihi kah kanapa? Artinya jalannya sajalan mana masuk? Nah, musyahidan li jamalil haq. Nah, itu tak, itu tariknya. Jadi musyahidan itu menjadi sabab bagi ibna wakti. Nang jadi sara ibna wakti karena musyahidan li jamalil haq. Urang ini nang diingatakannya kabagusan Tuhan. Kabagusan Tuhan tah. Misalnya aja rahmat Tuhan kan kabagusannya tah, ya kan? Mengaji nih nang rahmat Tuhan tadi kajinya, lalu diingatakannya, itu aja diingatakannya. Berikit ingatannya itu berikit. Kalau pang 40 malam aja kada, berikit. Jamal, jamal aja nang diingatakannya alad dawam. Nah, lamun kaya itu, lam yabqa lahu iltifatun ila mustaqbal. Urang itu kadada lagi masa untuk tapikirakan masa akan datang. Jadi apabila kada tapikirakan nang kaina, baarti kadada sifat khauf lawan urang itu. Kadada lagi khauf. Di atas pada nang khauf lagi urang ini. Artinya ya kaumpama pangkatnya telah tinggi pada nang masih bakhauf itu lagi. Di atas lagi pada khauf. Ini ada tah nang kaya itu urangnya? Ada. Lamun Rasulullah kapalanya sama sekali kada kisah lagi itu sini sini. Ini kada mikirakan sini itu hebat sama sekali sini itu. Nah, falam yakun lahu khaufun wala rajaun. Raja pun kada ada lagi guru ai. Atas. Di sini Habib Abdullah Al-Akbar Al-Idrus berucap, ujar sidin nang dibicarakannya Ghazali itu lah, unda sudah limpat semuanya. Sidin nih kada mun fakhar, kada sidin nih. Ini urang sudah naik ke atas situ, kada ada khauf, kada ada raja lagi. Jadi lamun mendangar bicara khauf, bicara raja, nang kaya kada cucuk lagi lawan makom sidin. Nah, itu. Kada makom sidin lagi, ya kaumpama makanan tu kada cucuk lawan liur sidin lagi. Gitu urang sudah huwa huwa. Huwa huwa sudah gitu lah. Nah, bal sara haluhu a'la minal khaufi war raja. Bahkan pangkatnya orang itu lebih tinggi daripada orang yang masih di dalam khauf dan raja. Fa innahuma zimamani, karena khauf dan raja itu seperti dua tali kodele. Nah, yamna'anin nafsa anil khuruj ila ru'unatiha, managahlah kaduanya akan nafsu ammarah, jangan sampai Dia bebas mengerja segala keinginan-keinginannya yang jahat-jahat semuanya. Wa ila hada asyaral wasiti. Nah, kepada makom inilah Imam Bannan bin Muhammad Al-Wasiti. Berkata ia, haitsu qala, al-khaufu hijabun. Nah, itu. Sifat khauf itu masih dinding. Masih dinding lagi. Masih dinding. Artinya orang nang khauf itu bagus sudah, tapi masih di bawah lagi pangkat. Bainallah wa bainal abdi. Arti terdinding masih ada dikenaakan duka dan cita. Nah, kan orang nang kadada duka cita itu orang nang kadada tahalat matanya lawan kakasihnya. Kada bisa tahalat kakasihnya lawan matanya, kada bisa tahalat. Nah, mintu terus nah lawan kakasih. Kasingkijipan. Datang di mana handak sakit hati? Munnya takijip, ya. Munnya takijip kada melihat lawan kakasihnya, di situ timbul duka cita. Kalau masih ada takut lagi, itu masih ada dinding. Artinya masih di bawah lagi pangkat. Wa qala aidan, idza dhaharal haqqu 'ala sarairi la yabqa fiha fadlatun li raja'in wala li khaufin. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah batajalli, sudah mambukaakan dinding ka atas hati seseorang, niscaya hati urang itu kadada lagi ruangan untuk harap dan takut. Hilang ruangan tu, kadada lagi. Hancurnya. Nang tajalli ini zat, nang tajalli ini zat. Jadi kadada kasih. Nah, inggih tajalli zat. Lamunnya tajalli sifat, Rahman, lalu pina aja maharap ada tak. Mbahnya lalu nang pina syadidul iqab, ada aja khauf. Itu tajalli sifat. Kalau tajallinya zat, itu, ya kan? Hancur semuanya. Kadada roja, kadada khauf. Nah, samunyaan itu Tuhan ampun aturan. Kada kawa diusaha ikhtiari. Nang ada usaha ikhtiar, wattaqullaha. Mangarja nang disuruh, manjauhi nang dilarang. Itu aja. Nang wajib pasti, nang sunat wayah kawa. Ikhlas nyata. Ikhlas tanyata syaratnya. Tuhan nang mambari makom-makom itu. Khauf kah, roja kah, unsun kah, ya kalo? Hah? Atawa nang mahwun kah? Iya nih, mahwun ini ngarannya, inggih. Tuhan nang ampun urusan itu. Kada kawa handak diusahai, itu hadiah urang. Wabil jumlah fal muhibbu idza syaghala qalbuhu fi musyahadatil mahbubi. Nah, orang yang cinta kepada Allah, apabila bekerja hatinya, ingatannya pada mengganang Tuhan nang dikasihinya. Musyahadah tu mengganang, mengganang Tuhan aja. Nang diganangnya ta Tuhan aja. Bi khaufil firaq, Nah, tapi mangganang ini ada bacampur takutan kalau-kalau tapisah. Takutan kalau tapisah. Itu dulu ya, kalau tapisah. Bagus kada takutan kalau tapisah? Pabilanya takutan kalau tapisah lawan Tuhan, ada usaha memperkuat hubungan. Iya kalo? Iya kalo, tah? Inya takutan kalau tapisah lawan Tuhan, lalu bausaha supaya tali hubungan tadi jangan sampai kalapasan. Itu kalo, tah? Iya kalo, tah? Tapi ada kalo takutannya, tah? Takutan tapisah ada kalo? Kana dzalika naqsan fisyuhud. Itu satu kekurangan di dalam musyahadah. Artinya imannya itu kurang. Sabab wa huwa ma'akum aina ma kuntum, itu kada bawaktu dan kada bamasa. Lalu takutan nang kada ma'akum, jadi keimanannya kepada wa huwa ma'akum aina ma kuntum kurang. Bukan kada baiman, baiman aja, cuma kurang. Kurang banar aja. Wa innama dawamus syuhud ghayatul maqamat. Nah, hanya saja makom nang paling puncak adalah kada sing lepasan. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, tinggal iman aja lagi. Apabila imannya itu tadi kuat, inya kada merasa terpisah. Lalu kada ada lagi khauf, khauful firaq. Kada ada lagi roja supaya jangan firaq jua. Iya tah? Nah, ini sanyaannya Allah nang maatur. Kalau pang lantaran ada usaha, kada ada, kada ada. Usaha tinggal inggan wattaqullah. Artinya inggan tarekat aja. Usaha itu inggan tarekat. Arti tarekat itu yaitu maamalakan syariat. Ya, misalnya kita mengaji rukun udu. Tahu rukun udu sudah, ngarannya syariat, tah. Tapi balum baudu lagi. Nah, lalu baudu, baudu itu ngarannya tarekat. Maamalakan syariat. Pabila diamalakan syariat, pas dengan ikhlasnya, datang hakikat, upahan Tuhan. Nah, si hakikat ini kada sama am Tuhan mambari. Iya tadi makom mamakom, hal mahal. Nah, itu kada sama Tuhan mambari. Ada nang dibarinya halnya makomnya khauf, roja. Ada nang di atas sama sekali. Kada ada khauf dan roja lagi. Sanyaan itu adalah upahan dari Allah di dunia jua. Nang disebut adalah surga di dunia. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Walakinna al-ana innama natakallamu fi awailil maqamat. Nang sakarang ini kita berbicara masalah permulaan sagala makom khauf. Fanaqulu halul khaufi yantazimu aidan min ilmin wa halin wa amalin. Khauf itu adalah hal. Arti hal itu gawian hati, lenggang-lenggok hati, atawa pangrasaan hati. Kanapa jadi ada khauf tadi? Karena pertama ilmu dulu. Ilmu dulu. Nang kadua, sasudah ilmu timbul perubahan. Hal ngarannya. Limbah perubahan di hati timbul karena ilmu tadi, lalu ka muha-muha ada jua perubahan. Urang batiti, tahu inya batiti ini bisa talingsir, tahu nang bisa talingsir, tatahu inya. Lalu hatinya itu ada hal takutan. Karena tahu dulu, urang bajalan bisa talingsir. Lalu takutan ya lawan talingsir. Imbahnya takutan, lalu manggatar. Ya kada? Iya tak? Itu ngarannya amal ngarannya. Ammal ilmu fahuwa al-ilmu bisababi al-mufdi ilal makruh. Dimaksud dengan ilmu di sini adalah mengetahui sabab yang membawa kepada yang dibenci. Misalnya tadi, sabab talingsir tadi, tajajak kepala tahi, misalnya. Wa dzalika kaman jana ala malikin, summa waqa'a fi yadihi fayakhaful qatla mathalan. Seperti orang yang menyakiti raja, lalu ditangkap, timbul di hatinya takut kalau dipancung gulunya. Tapi wa yujawwizul afwa wal iflata, masih ada harapan di hatinya, boleh jadi aku ditangkap untuk raja menzahirakan sifat kebaikannya, yaitu memberi maaf di tengah umum. Ditangkap untuk diumumakan orang ini diberi apa? Maaf. Wal iflata, dan dilepas. Walakin yakunu ta'allumu qalbihi bil khaufi bihasabi quwwati ilmihi bil asbabil mufdiyati ila qatlih. Akan tatapi, nang jadi padih hatinya, takut dipancung gulunya, karena kuat pengetahuannya dengan segala sabab yang mengakibatkan terbunuhnya. Wa huwa tafahusyu jinayatihi. Ya kah? Yaitu kababanyakan kasalahan. Wa kaunul maliki fi nafsihi haqudan ghaduban. Dan ditambah lagi, sebelum artinya kejadian itu, memang si rajanya itu orangnya haqudan, ya kah? Memang orangnya apa aja kita tak, haqud tak, pamanasan atawa ghaduban, iya jua panyarikan, muntaqiman, sing tempeleng. Wa kaunuhu mahfufan biman yahussuhu alal intiqam, dan bahwasanya ia si raja tadi banyak bisi prajurit nang pembunuhan senyaan. Khaliyan amman yatasyaffa'u ilaihi fi haqqih, saikung kada bisi urang nang ramah tamah. Wa kana hadzal khaifu atilan an kulli wasilatin. Adapun nang cagar dibunuh ini kadada bisi pambantu sakebek-kebek. Atilan an kulli wasilatin wa hasanatin nang tamhu atsara jinayatihi indal malik. Fal ilmu yatadhaharu bi tadhahuri hadhil asbab sababun. Maka bermula pengetahuan dengan nyatanya sabab tadi, itulah menjadi sabab li quwwatil khaufi wa syiddati ta'allumil qalbi. Wa bihasabi dha'fi hadhil asbab yadh'uful khaufu. Iya kah? Wa qad yakunul khaufu la an sababi jinayatin qarafahal khaifu, bal an sifatil mukhawwafi atau makhufi. Kadang-kadang takut itu bisa terjadi bukan karena kesalahan, bahkan karena sifat yang ditakuti itu memang ganas mulai asalnya. Kalladzi waqa'a fi makhalibi sabu'in, seperti orang yang sudah dikacak oleh binatang buas. Ya kan? Nah. Kadada kasalahan apa-apa lawan binatang buas, cuma sudah di tangannya. Misalkan, nah, فإنه يخاف السبع لصفة ذات السبع، وهي sifat حرصه وسطوته, artinya kejam, على الافتراس, atas merusak-rusak, غالبا. وإن كان افتراسه بالاختيار، وقد يكون من صفة جبلية للمخوف منه. Mana كخوف من وقع في مجرى صيد. Kadang-kadang takut itu bisa jua daripada sifat yang menjadi tradisi bagi yang ditakuti. Seperti orang yang takut jatuh di jalannya banyu nang landas. أو جوار حريق, atawa urang nang batatai rumah lawan rumah nang sudah tabakar. فإن الماء يخاف, karena banyu itu kita takutan jua. لأنه بطبعه مجبول على السيلان والإغراق, karena tabiatnya kita itu bisa lamas. وكذا النار على الإحراق. Demikian. Jadi, فالعلم بأسباب المكروه هو السبب الباعث المثير لإحراق القلب وتألمه. وذلك الإحراق هو الخوف من الله تعالى. تارة يكون لمعرفة الله تعالى, zat artinya nih. Nah, ومعرفة صفاته, mengaluar sudah nih. Nih. Nah. وأنه لو أهلك العالمين لم يبال. Lamun Tuhan handak mahancur alam, sidin kadada bamusyawarah lawan siapa-siapa. Hancur-hancur ai inya. Ya kan? Nah. ولم يمنعه مانع. Kada kawa nang lain handak manangat-nangati. وتارة يكون لكثرة الجناية من العبد بمقارفة المعاصي. Kadang-kadang takut itu bisa jua lantaran artinya kasalahan saurang, bukan lantaran maingatakan sifatnya Allah. Nah, jadi tiga nih, ada nang takut karena zat Allah. Mun sidin handak mahancur, kadada nang kawa manahaninya. Ada nang karena melihat sifat sidin, ya kah? Syadidul iqab, jabbar, muntaqim, ya kalo? Qahhar, ya kah? Macam-macam. Ada nang kada ingat di Allah nitu, kada ingat di, cuma ingat sorong ini banyak banar manyaraput dosa. Nah, ada nang lawan zat Allah kada ingat, lawan sifat Allah kada ingat, lawan kasalahan kada ingat jua. Guring ngarannya. لكثرة الجناية من العبد بمقارفة المعاصي. وتارة يكون بهما جميعا. Nah, ini kadang-kadang dua-duanya, mana ingat lawan sifat Tuhan, mana kasalahan sorong pulang salang banyakan. Lalu takutnya itu dua lipat. Dua lipat takutnya. Sababnya pang dua macam. Nah, وتارة يكون بهما جميعا وبحسب معرفته بعيوب نفسه. Nah, kalau manusia itu sudah melihat kekurangan-kekurangan diri inya, sasudah melihat kekurangan diri inya, ومعرفته بجلال الله تعالى واستغنائه, dan maingatakan pulang ngaran Allah Ta'ala itu orangnya besar dan orangnya kada bahajat. وأنه لا يسأل عما يفعل, bahwasanya Allah itu pakarjaannya kada kawa ditakun-takuni. وهم يسألون, dan dirinya si hambalah nang bakal ditanya. Nah, apabila demikian, aib diri sorong saling banyakan, ya kalo, Allah Ta'ala sifatnya saling besaran, samunyaan gawian sorong cagar ditakuni, lamun sidin handak batindak kada kawa ditatangati, hasil dari pamikiran itu timbul تكون قوة خوفه. Terjadilah takutnya itu liwar, takutnya tadi kuatnya. Lalu fa akhwafun nasi li rabbih a'rafuhum bi nafsihi wa bi rabbih. Manusia nang paling takut kepada Allah, manusia nang paling tahu kekurangan diri sendiri. Sangat banyak mengetahui aib diri inya, sangat banyak takutnya kepada Tuhan. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, "Ana akhwafukum lillah." Qala Allah Ta'ala, "Innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama'u." Summa idza kamulatil ma'rifatu awrasat jalalal khauf wahtiraqal qalbi. Apabila mengenal akan keaiban diri itu tadi sempurna, niscaya timbullah, artinya khaufnya itu besar, dan timbullah hatinya itu seperti gusang. Padih artinya, urang kagusangan itu padih aja lah. Kita bisa kali kagusangan kena minyak apa ke padih lah. Summa yafidu asarul hirqah atau hurqah minal qalbi alal badan. Kelihatan si takutnya itu di dalam hati ke awaknya. Bahkan wa alal jawarih seluruhnya. Wa ala sifat, dan lawan sifatnya pun ada perubahan. Amma fil badan, adapun pada badan, fabin nuhuli was sifar. Ha? Yaitu kurus dan kuning. Wal ghasyiyati, dan pingsan. Wal za'qati, ya kah? Ke bersuara. Wal bukai, baingoi. Wa qad tansyaqqu bihil miraratu. Kadang-kadang karena takutnya tadi sampai belah disebabkan takut oleh ampadunya. Apabila ampadunya pecah, fayufdi ilal maut, maka itu menyebabkan rohnya keluar. Au yas'adu ila dimagh, atawa naiklah ke atas utak. Nah, apabila si panasnya itu takut tadi ke utak naiknya, fayafsudul aqla atawa aqlu, rusaklah utak. Au yaqwa, atawa kuat nyamannya naik ke utak, bakuat inya. Nah, pabilanya bakuat, nah, iya nang malanjur ta, fayurisul qanuta, lalu putus asa, iya nang bagantung adalah wal ya'sa. Jadi itu takut tadi pabilanya kuat banar antara dua, ya kah? Antara wa imma mati, wa imma bunuh diri. Wa amma fil jawarih, adapun anggotanya orang nang takut, fabikaffiha anil ma'asi, maka malapas akan maksiat. Wa taqyidiha, dan selalu maikat akan awaknya, bit ta'at, dengan macam-macam ibadah. Itu ikatannya. Talafiyan lima farata, karena mangodok bagi nang sudah lewat. Wasti'dadan lil mustaqbal, dan persiapan bagi masa yang akan datang. Walidzalika qila laisal khaifu man yabki wa yamsahu ainaihi. Takut yang dibilang itu bukan menangis sambil menyapu air mata, tatapi bal man yatruku ma yakhafu an yu'aqaba alaihi. Walau kada menangis, asal ampih atau malapas gawian nang salah itu. Qala Abul Qasim Al-Hakim, "Man khafa syai'an haraba minhu, wa man khafa Allah haraba ilaihi." Apabila takut lawan makhluk, musti bajauh, misalnya ular. Takutan lawan ular? Bukah. Tapi kalau takutan lawan Allah, baparak. Nah, itu, ya kan? Baparak. Wa qila li Dzinnun, "Mata yakunul abdu khaifan?" Qala, "Idza nazala nafsahu manzilatas saqimil ladzi yahtami makhafata tulil istiqam." Orang bertanya kepada Dzinnun Al-Misri, "Hamba takut itu pabila?" Ujar sidin, "Apabila ia menempatkan dirinya seperti orang yang sakit yang bapapantang, takutan kalu pina talanggar papantang." Nah, ya kan? Wa amma fis sifat, fa bi an yaqma'as syahwat wa yuqaddiral ladzat. Adapun sifatnya orang yang takut tadi, yaitu menjauhkan ia akan syahwatnya dan mengacau-ngacau, ya kan? Akan kelezzatannya itu dikacaunya, kelezzatannya itu dikacaunya. Fatasirul ma'asi al-mahbubatu indahu makruhatan. Terbaliklah, asalnya cinta lawan dosa, sekarang benci. Kama yasirul asala makruhan inda man yasytahihi idza arafa anna fihi summan. Sebagaimana madu yang dicintai bagi orang yang tahu di dalamnya ada racun, inya itu kada lagi cinta lawan si. Fatahtariqu syahawatu bil khaufi wa tata'addabul jawarihu habis. Wa yahsulu fil qalbi dzubulu, artinya napa? Rendah. Wal khusyu'u. Jadi dzubulu itu jadi fa'ilnya yahsulu. Yahsulu adz-dzubulu wal khusyu'u wad dzillatu wal istiqamatu, tenang. Wa yufariquhul kibru wal hiqdu wal hasadu. Hancurlah di hatinya itu takabur, dendam dan dengki. Bal yasiru mustaw'ibal ham bi khaufihi wan nazar fi khatari aqibatihi. Tetapi adalah ia itu menjadi penuh, artinya dukacitanya itu karena takut tadi dengan akibatnya. Fala yatafarragu li ghairih, maka ia tidak lagi bisi lawangan waktu untuk nang lain. Wala yakunu lahu syughlun illal muraqabah wal muhasabah wal mujahadah wad dhammatu. Tidak ada baginya kecuali pekerjaan muraqabah, artinya berjaga-jaga dan menghitung-hitung, dan artinya bersungguh-sungguh, dan wad dhinnatu. Wad dhinnatu, kada membuang-buang, bil anfas, dengan napas, wal lahadat, dan seret mata. Kada mau inya tu balalihat kecuali ibadah. Kada mau manarik napas kecuali ibadah. Wa muakhadhatun nafsi, dan selalu ia itu tadi artinya menyiksa akan nafsunya, bil khatarat, bil khatarat, dengan gereteknya, wal khatawat, apalagi gerak batis, wal kalimat, kata-kata. Wa yakunu haluhu hala man waqa'a fi makhalidi sabu'in tadi, darrin, la yadri annahu yaghfulu anhu fayaflitu au yahjumu alaihi fayahliku, atau fayaflita fayahlika, bisa aja dah. Adalah seperti dia itu seperti orang yang sudah di tangan macan. Hah? Rasanya jarang lah macan itu malapas. Hah? Iya kalo? Fayakun zahiruhu batinuhu masyghulan bima huwa khaifun minhu, la muttasa'a fihi li ghairih. Hadza halu man ghalabahul khauf. Inilah orang yang sudah keras takutnya. Wastaula an, kada kawa diulah-ulah. Kada kawa, munnya diulah-ulah, tiruan ngarannya lain. Hakadza kana halu jama'atin minas sahabah wat tabi'in. Kabanyakan sahabat dan tabi'in bagitu. Wa quwwatul muraqabah wal muhasabah wal mujahadah bihasabi quwwatil khauf. Muraqabah dan muhasabah dan mujahadah manggiring khaufnya. Alladzi huwa ta'allumul qalbi wa ihtiraqu tadi. Wa quwwatul qalbi bihasabi quwwatil ma'rifah. Adapun takut kepada Allah manggiring ma'rifatnya. Tapi ma'rifat bijalalillah, bukan bijamalillah. Jalal. Wa sifatihi wa af'alihi. Wa nang kedua, bi'ujubin nafsi. Wa ma baina yadaiha, nafsi tadi, minal akhtar, bahaya, wal ahwal, haru-hara. Wa aqallu darajatil khaufi mimma yadhharu atharuhu fil a'mal an yamna'a anil mahdhurat. Bermula derajat takut yang paling sedikit, yaitu nampak di pakarjaan anggota luarnya ciri-ciri khauf tadi, yaitu ampih mengerjaakan yang dilarang. Wa yusamma al-kafful hasilu anil mahdhurat wara'an. Itu ngarannya wara'. Fa in zadat quwwatuhu, apabila naik lagi kekuatannya, kaffa amma yatatarraqu ilaihi imkanut tahrim, ya kah? Fa yakuffu aidan amma la yutayaqqanu tahrimuhu. Ada lagi nang kuat sampai kepada nang subhat pun inya itu malapas jua. Artinya nang balum nyata halalnya. Balum nyata halalnya, dilapasnya jua. Itu kalau sudah kuat takutnya, maka waraknya itu pun meningkat jua. Wa yusamma dzalika taqwan, nah iya nang ngaran takwa. Kalu wara menjauhi nang haram. Kalu nang subhat dijauhi, ngarannya takwa. Jadi tinggi takwa dari wara. Idit taqwa an yatruka ma yaribuh ila ma la yaribuh. Karena takwa itu menjauhi nang masih diragukan. Wa qad yahmiluhu ala an yatruka ma la ba'sa bihi makhafata ma bihi ba'sun. Ada lagi nang nyata halal jua. Nyata halalnya. Ya, inya itu menjauhi jua. Nang nyata halal dijauhinya jua. Karena takut kalau-kalau keasikan bisa menyublah kaya nang subhat. Nah, apa ngarannya itu? Wa huwa sidqu. Itu ngarannya siddiq, takwa. Fa idzan dumma ilaihi tajarrud khidmah, apabila nang haram sudah dijauhi, subhat nang kada nyata halalnya dijauhi, nang halal pun pula kada sembarangan mengambilnya. Lah, basarta ibadah nang lain pulang siang malam tumbang tumbalik, nang sunat-sunat itu digawinya gancang banar. Napa ngarannya? Fasara la yabni ma la yuskinu, wa la yajma'u ma la ya'kulu, wa la yaltafitu ila dunya ya'lamu annaha tufariquh, wa la yasbu ila ghairillahi ta'ala nafasan min anfasih, fahuwa sidqu. Nah, itu ngarannya urang nang siddiq. Bukan sidik, siddiq. Pada gampangan mubalaghah. Wa sabihi jadirun bi an yusamma siddiqan. Wa yadkhulu fi sidqi at-taqwa, sudah tentu apabila siddiq pasti takwa urangnya. Apabila takwa pasti wara urangnya. Ya kan? Wa yadkhulu fi taqwa al-wara'u, wa yadkhulu fil wara' al-iffatu. Fa innaha iffah ibaratun anil imtina an muqtada syahawat khassatan ya. Fa idzan al-khawfu yu'atsiru fil jawarihi bil kaffi wal iqdami. Kaffi anil ma'asi, iqdam ala ta'at. Wa yatajaddadu lahu bisababil kaf, lalu dapat nama baru. Antaran kaf tadi ismul iffah dapat. Wa huwa kafun an muqtada syahwah. Ada lagi wa a'la minhu. Minal kaf ini al-wara'u fa innahu a'ammu li'annahu kafun an kulli mahdurin. Ada lagi wa a'la minhu at-taqwa fa innahu ismun lil kaffi anil mahdzur wa syubhati jami'an. Ada lagi wara'ahu ismu siddiq wal mukarram. Wa tajri rutbah al-akhirah mimma qablaha majra akhassi minal a'am. Fa idza dzakartal akhassa faqad dzakartal kulla. Kama annaka taqul al-insan imma arabi wa imma ajami, wal arabi imma quraisy aw ghairuh, wal quraisy imma hasyimi aw ghairuh, wal hasyimi imma alawi aw ghairuh, wal alawi imma hasani aw husaini. Fa idza dzakarta annahu hasani mathalan faqad wasaftahu bil jami'. Wa in wasaftahu bi annahu alawiyyun wa sifatuhu bima huwa fawqahu mimma huwa a'ammu minhu, fakadzalika idza qulta siddiqun faqad qulta innahu taqiyyun wa wari'un wa afifun. Fala yanbaghi an tadhunna anna kathrata hadhil asami, ngaran, tadullu ala ma'ani katsirah mutabayyinatin, la. Fa yaftalitu alaika kama iftalata ala man talabal ma'aniya minal alfaz wa lam yatlub alfazal ma'ani. Hadhihi isyaratun ila majami'i ma'anil khauf wa ma yaktanifuhu min janibil ulwi kal ma'rifatil mujibati lahu wa min janibis sufli kal a'malis salih minhu kaffan anil ma'asi wa iqdaman alat ta'at. Thumma qala bayanu darajatil khauf wa ikhtilafihim fil quwwah wad dha'fi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala, ma nafa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Tidak ada sesuatu obat yang lebih manjur untuk mengobati penyakit hati selain daripada menyendiri yang dibawa bertafakur di dalam menyendiri tadi. Mudawatu amradil qalbi wajibatun. Hukumnya mengobati penyakit hati satu kewajiban alal murid. Wa amraduhu, penyakit hati itu, innama takunu min ghalabati ahkamit tabi alaihi. Hanya sana terjadi penyakit dalam hati itu karena kebiasaan daripada putusan-putusan tabiat jua. Karena tabiat. Nah, tabiat-tabiat yang menimbulakan penyakit hati, sababnya tabiat itu min suhbatihi lil adad. Karena kita itu tasalah mencari kawan. Wa wuqufihi ma'al mu'tad, dan selain daripada salah mencari kawan, karena kita itu masih lagi bertahan lawan nang disenangi oleh ammarah kita. Wa inqiyadihi ila hawan nafsi. Nah, dan karena kita itu mudah menurutakan hawa nafsu. Wa unsihi bi alamil his, dan karena kita memang sudah cinta banar lawan dunia nang nampak ini. Wa mudawatu hadzal marad ta'ti min ujuhin katsirah. Adapun cara pengobatan penyakit hati nang banyak itu tadi, banyak jalan-jalan pengobatannya. Semua tujuan adalah penyembuhan. Tapi nang banyak itu, wa ablaghuha fi dzalik wa anfa'uha, nang paling tepat dan paling mujarrab dan paling cepat hati itu tadi baiknya adalah al-uzlatu anin nas, kita cari satu waktu untuk menyendiri. Tetapi kalau duduk menyendiri harus al-mashubatu bil fikrati, diisi dengan tafakur. Nah, tafakur. Tafakur. Nah, tafakur. Tafakur itu kan sudah maklum aja, memikirakan artinya nikmat Tuhan kah, ya kah? Nah, apabila nikmat nang dipikirakan disusun-susun, rahatan duduk sarongonan, nikmat Tuhan nang dipikirakan, nini nang ini, nini, nini, nikmat Tuhannya. Nah, akhirnya kita itu satu nikmat nang diingatakan, satu tingkatan cinta kepada Allah. Dua nikmat nang diingatakan, dua cinta kepada Allah. Minta. Kalau sudah cinta kepada Allah, Bubuhan-bubuhan panyakit nang di hati tadi garabasan bukah, bukahannya. Nah, sudah. Sabab cinta kepada Allah itu adalah makom nang tinggi. Sampai guru-guru kita tu bakisah, bawasiat, baumanah lawan murid-murid sidin. Lamun kawa-kawanya bausaha jangan mati kacawali rahatan cinta. Kalau rahatan cinta, ayu ja mati. Artinya janganlah rahatan di luar cinta matinya. Rahatan mahabbah, situ matinya. Jadi kada karasaan. Padih kada, sakit kada, merejot kada. Caranya cinta musti maingatakan barian Tuhan lawan kita. Jangan ada bacampur nang lain, tapakur samacam aja, nikmat aja nang dipikirakan. Salama kita manyandiri tadi, salama balum guring, disusun nikmat aja. Nah, ini manggiring Tuhan mambari fatanah, artinya kecerdasan utak, mahitung, maingatakan, manyusun nikmat itu tadi. Ada nang kawa manyusun nikmat 10, ada nang kada kawa manambahi inggan tiga aja. Handak manalihati nang kaampat kada ingat lagi, padahal nikmat Tuhan kada inggan tiga aja, maniga ribu lawan inya nikmat. Nah, itu Tuhan jua ampun aturan tu sudah. Jadi harus uzlah diisii tafakkur. Mun mintu jar kada sumbahyang lah, ih, sumbahyang, sumbahyang jua. Bayang jua. Jadi kalau uzlah banar aja, maka obat hati tadi kurang mujarabnya. Tapakur banar aja, tapi masih bakumpul-kumpul urang sambil tapakur, dudukan bakarubut urang sambil bapikir, lain jua. Musti dua. Pertama, kita ada satu waktu seperti Nabi, "Li waqtun la yasa'uni fihi ghairu Rabbi." Itu musti menurut Nabi, ada sendirian bujur kita itu leh. Seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kan? Nah, isinya tafakur. Oleh sebab itu, ujar guru-guru kita, disebutakan di kitab ada jua, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu nang masuk di Gua Hira itu, di Jabal Nur itu, nang kisah khalwat nih. Nah, apa amalan sidin? Ada nang madahakan tafakur. Ada nang mamadahakan sumbahyang syariat Nabiullah Ibrahim. Ada nang mamadahakan baca salawat. Ada nang mamadahakan bazikir. Ada nang mamadahakan sanyaannya. Cuma waktunya wayah-wayah, wayah sumbahyang-sumbahyang, wayah tafakur-tafakur. Nah, itu. Jadi waktu manyorongon itu mamikirakan nikmat Tuhan. Itu nang tanyaman kalah. Apang kisahnya tu nang kisah kaum Nabi Musa tu kan karas-karas hati. Disuruh Tuhan, napa? Ya Bani Israil, uzkuru nikmati. Tafakurakan nikmat unda. Rupanya mamikirakan nikmat ni obat bagi hati nang kajung nitu. Nah, itu tadi. Makanannya nang apa? Salwa, burung. Nah, burung, burung itu kalau urangnya tawakal banar, kada talihat burung bisi kindai. Nyali teleh itu pang kindainya lah. Satu waktu ada tangah malam kali ini hari kan nang sarongonan nang kita itu cuma manyusun nikmat Allah kapada kita. Napa-napa aku dibari Tuhan napa-napa. Itu disusun, diingatakan sebuting, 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 sebuting. Nah. Nya pabila nya ingat sebuting mesti cinta lawan Tuhan, cinta lawan Tuhan meningkat, meningkat, meningkat. Nah. Jangan dicampur yang lain dulu, itu aja spesial dulu, tafakur nikmat aja. Nah, itu tah. Mahabbah dapat. Fabil uzlati yataqayyadu zahiru an mukhalafati man la tasluhu mukhalatatuhu. Maka dengan menyendiri bisa tertahan anggota luar kita dari bercampur seorang yang tidak patut dicampuri. Wa man la ya'manu min dukhulil afat alaihi bisuhbatihi. Dan kita selamat daripada orang yang tiada aman disahabati, kita mendapat penyakit hati. Fayatakhallasu bidzalika al-mu'tazilu. Maka selamatlah, lepaslah dengan uzlah tadi, oleh orang yang uzlah tadi, minal ma'asi allati yata'arradu laha al-mukhalatah, daripada dosa-dosa nang terjadi di pergaulan. Ujar urang tuha bahari, ya kan? Supaya jangan banyak hal, ya. Jangan baulah hal. Itu baulah dosa artinya. Mislu, misalnya aja dosa di pergaulan. Ini dosa ini terjadinya di pergaulan. Kalau sendirian kada pernah terjadi, yaitu al-ghibati, mangupat urang. Mun sarongonan duduk mangupat urang, kan nyaman lah. Nya musti ada kawan nang maiihakan tah, nang maiihakan tah ada. Wal mudahanati, seperti pulang mudahanah. Arti mudahanah tu, iya jar kita kada ikhlas saja. Mudahanah tu kada ikhlas. Ya hanu, lamun sarongonan lawan siapa minta tangguh? Kalau nang antara ada kawan ini lalu bisa nang. Nah, itu ada mudahanahnya lantaran bakawan. Ya kanya sarongonan salamat, gibah salamat, mudahanah salamat. Itu hanya dengan uzlahnya aja hanya. Artinya keuntungan uzlah pertama gibah tidak ada. Mudahanah, riya tidak ada. Warriya'i, nah iya pasal nya bakawan aja tah. Wat tasannu'i iya jua. Mudahanah, riya, tasannu', bahasa Arabnya tiga, mun bahasa Banjarnya itu pang galeh kada karena Allah. Nah, itu hasil daripada uzlah. Ada lagi tambahannya, wa yatahassalu lahu bidzalika. Dengan uzlah itu dapatlah seseorang as-salamatu min musaraqati tiba'ir radi'ah. Selamat daripada menjangkit dengan tabiat-tabiat nang kada bagus. Wal akhlaqid dani'ah, perangai yang rendah. Wa yastafidu bidzalika aidan siyanata dinihi wa nafsih. Dan lagi faedah uzlah, kita mendapat akan terpelihara Islam, bahkan awak pun terpelihara. Anit ta'arrud lil khusumat, daripada apa ngarannya, terlibat, ya kan, bagi hukum wa anwa'is syurur wal fitan, ya kan, dan segala macam fitnah dan kejahatan. Fa inna lin nafsi tawallu'an wa tasaru'an ilal khawdi fi misli hadza. Karena bagi nafsu itu cinta yang luar biasa dan segera sesegeranya untuk memasuki pada seumpama ini. Napa seumpama ini tadi? Ta'arrud tadi. Lalu fawajibun alal mu'tazili an yakuffa lisanahu anis su'al an akhbarin nas. Maka bagi orang yang sedang menyendiri, jangan lagi muntung itu manakunakan habar-habar berita. Hah? Batakun? Jangan. Wa ma hum masygulun bihi. Manakunakan gawian urang. Nah, itu. Wa munhamikun, nang mereka itu malazimi bihi. Wa munakkibun, nang mereka itu artinya menggawi alaihi. Wa yasuna sam'ahu anil isgha ila arajifil buldan. Dan handaklah ia menutup telinganya daripada mendengar kepada riwayat-riwayat negeri-negeri macam-macam. Wa mastamalat alaihi min ahwal allati dzakarnaha. Itu pang tadi, kalau saurang waktu manyandiri itu, kadada lain daripada tafakur nikmat minta. Lamun nang sabutingnya pulang tafakur makhluk. Nah, itu mbah ya ka langit, nah, ya kah kada batihang. Ya kah? Nah, ya ka bintang pulang, nah. Ya kah? Ya ka bulan pulang, nah. Nah, kada batali. Hah? Ya kah? Kada pang tadangar di mana mesinnya? Kadada. Heeh. Napa nitu ta? Adakah nang anu waduknya? Kada bawaduk-wadukan. Kada bisa bagilir. Kada pang bagilir bintang nitu. Manu pajah tiga malam kena kada. Han, mikirakan langit nitu. Kada. Lamun kena pulang dilihat imbah magrib parak isya nitu nah, ya Allah, warnanya. Nah, isuk-isukan pulang basuh itu uma warnanya Tuhan itu. Kena pulang basuh satangah hari itu uma, nang sini babuku hijau, ini pina hijau anum, biru anum, biru tuha. Ini pina kuning anum, kuning tuha, pina habang anum, tuha. Ada nang bacampur bajalan batahan, pina ada nang iya banar nang kambing, ada nang iya nang onta, macam-macam itu nih. Bakas lagi. Haro ta. Kada baupah-upah. Basiram kada, itu ngarannya. Itu ngarannya. Napa ngarannya? Ini kada ingat lagi apa. Ini bagus kada ingat kok. Itu ngarannya taman. Taman mini Allah Ta'ala. Allah, di atas tuh. Nah, warna-warna tuh. Nah, kada disiram-siram. Nah, kada memakai semen gersek mulanya. Kada balampu-lampu sorotan. Mencocor kena banyu pulang turun. Nah, kada ada nang diulahakan air mancurnya kada ada. Situ noh. Wayah nang ujan kalah mandong di longkang langit. Badosa lah melihat langit itu? Kada. Hah? Lamun mintu pang, aku mencari akal lah. Handak ku ambil sedikit anu bulan itu, handak ku diami di atas itu mah. Nah, itu munnya kawa boleh tanfudu. La tanfudun illa bisultan. Itu tafakur makhluk ngarannya. Jadi di sana tadi kena timbul ada situ dasar Tuhan itu qadir ya, kuasa Tuhan. Tuhan itu jar sekalinya dasar sugih, bisi macam-macam. Itu tafakur makhluk macam-macam karena Tuhan memberi hasilnya. Nang ilmu itu adalah laduni, hasil dari tafakur. Ilmu laduni itu langsung dari Allah ke dalam hati. Kada baparantara kitab dan guru. Dan sifatnya laduni sanyaan itu menggembiraakan, maarayakan, dan membasmi kadukacitaan sampai ke akar, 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 akarnya. Nah, itu tadi. Nah, habis lalu itu laduni itu membasmi kada gampangan. Jangan ilmu laduni daripada hadarat Allah datang mahancur itu. Innal muluk idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azillatan. Apa lagi nih? Wa kadza yaf'alun. Apa lagi? Nah, itu kada gampang. Itu gunanya utak untuk mamikirakan makhluk Tuhan seperti langit. Nah, waktu menyendiri atau mikirakan tadi aku dibari Tuhan mata. Coba ya kada bamata, dengar habar aja. Ha? Dengar habar aja, kada melihat apa-apa. Ha? Matanya bagusnya pulang mata ini nah, bakalubung kaya kada nang kaya kasa siur. Nah, babulu pulang matanya, ya kala wide. Nah, jadi kalau langsung debu masuk, ketahan di wide. Baca tasbih pulang bulunya itu. Sabuting bulu membaca tasbih gasan pahalanya, gasan si nang manusianya nita. Han, banyak gugur bulunya sabuting, tumbuh nang lain, nang lain itu pulang gantinya baca tasbih. Gasan manusia pahalanya. Nunjukakan kebesaran Tuhan. Mata aja nih. Dan mata ini pulang kada cara listrik. Banyak handak melihat, nah, melihat. Kalau pang sarang mintu dulu nang diputar sini, nah, stop kontak, nah. Kada nang ngalih nitu, stop kontak nitu bisa konslet. Han, di sini melihat makhluk, matanya, di sana melihat inya. Ini matanya karena amun di sini kada melihat makhluk, busia di sana kada melihat Khalik. Buta di dunia, buta di akhirat, ngarannya picak. Nah, itu. Iya kalo? Nah, wa man kana fi hadhihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Qala lima hasyartani a'ma wa kuntu basira, qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalika al-yauma tunsa. Jadi supaya kita melihat makhluk Allah seperti langit dan isinya, kita ingat lawan Khaliknya. Sebagaimana ujar Habib Usman Batawi, apabila kita sudah mengaji wahdaniyat, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya apabila melihat makhluk seperti langit tadi, hendaklah memandang af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya mata kita di sini melihat af'al, di sana melihat fa'ilnya. Lamun di sini melihat kalian melihat langit inggan langit, melihat langit inggan langit jua, kada sampai kepada perbuatan Allah, kada sampai, inggan langit banar aja, kada sampai kepada perbuatan. Ya kan? Nah, ngarannya picak. Nang dikhawatirkan di sana kena kada melihat lawan Tuhan jua, mananya, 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 mananya. Habis tak dua kali butanya. Nah, maka waktunya, kesempatan selama hinak kita ada. Itu aja. Selama hinak ada nih kesempatan handak bausaha nang kaka ini. Munnya mati kada kawa lagi lah. Maka kada tahu umur nih. Ya kalo lah. Kada tahu umur, kada babau jua urang bahari. Mun penyakit banyak, penyakit kada mati jua. Cobaan ada nang maitikatakan penyakit mamati, cobaan. Kadua nang memberi bakas. Kaya apa aja penyakit, tetap kada badaya jua inya, makhluk jua inya. Nya urang mati itu sampai umurnya sudah. Iza jaa ajaluhum. Sudah. Ada pas sudah apa lagi. Cuma ujar guru-guru, pabila urang Islam mati ngetek. Urang Islam mati ngetek sabab uiddat lil muttaqin. Urang-urang Islam masuknya, matinya surganya uiddat lil muttaqin. Mbah, banyak mati diapa? Ayo jar, kiaukan pamandian, han, dimandii. Kan? Laginya belum mati, siapa akan mandi? Mandi saurang situ jar. Bakubur saurang. Jadi munnya mati urang mandii, jadi mun itu baik mati. Jadi nyaman dimandii urang, dipakaiani urang, dibasuhi urang bahera, ya kalo. Mun lagi nang hidup ini minta basuhi jua bahera, jangan terlalu banyak. Disumbahyangkan urang, ya kalo. Nah, kada basumbayangan lagi, inya sudah mati. Iya, dipatak urang pulang. Nah, kada gampangan diciri'i urang, dilajari urang, man rabbuka, man nabiyuka, Allah Rabbi, ditahlili urang, bah, kata lagi ya. Ya kalo, disumbahyangkan urang gaib, apa, dihauli urang, apa, ada nang bahaul saban malam, kada saban tahun lagi. Kalau bahari, pabila tanggal 14 bulan apa aja, Zulkaidah kah, Zulhijjah kah, Muharram kah, Safar kah, pabila malam 14 bakumpul Darussalam Lailatul Ijtima, bayasinan lawan batahlilan dikapalai oleh guru tuha bahari. Nah, ya kah? Bagus banar di sini seminggu dua kali. Malam Jumat, malam Senayan kita Lailatul Ijtima batahlilan terus. Amin surah. Dan saban kalian saruan bagus kita batahlilan terus. Darul Aman betahlilan jua, terusakan aja, biar. Jangan sampai tahlil ini pinanya garing, jangan. Jangan, kita sigarakan terus. Alhamdulillah. Nah, mudahan Tuhan menerima tu ya, habis itu lah. Nya kan mudahan jua. Mun kadada kursinya, dimapa handak mudahan urang nukar kursinya, gawi dulu. Mudahan urang nukar ya, habis ya. Masya Allah. Insya Allah apabila urang berzikir napa, "Ana jalisu man dzakarani," aku, jar Tuhan, sakadudukan lawan urang nang berzikir lawan diaku. Majelis nang paling tinggi majelis zikir itu seakan-akan duduk lawan Tuhan. Sedangkan duduk lawan wali aja dulu berapa pahalanya, liwarnya. Apalagi duduk lawan Tuhan. "Ana jalisu man dzakarani." Ayo. Hadis kudusi kalo, "Ana jalisu man dzakarani." Jadi kalau kita itu duduk rahatan ingat lawan Allah, ingatakan hadis nang ini, bisa manangis pian. Artinya aku dimustakmalakan, dipakai Tuhan untuk dia. "Wastana'tuka li nafsi." Bisa tetangis itu. Itu termasuk "Warajulun dzakarallaha khaliyan fafadat ainah." Alhamdulillah, untung banar kita umat Rasulullah ini. Apalagi kalau keuntungan-keuntungan tu bisa menghitung, hitung, hitung, hitung tadi, rahat duduk sendirian di palatar kah apakah. Duduknya kada saunan di palatar, mbah subuh kah, mahadang nini maulahakan apa, kupi, lalu manyangakan gagodok, duduk di palatar nah, mikirakan nikmat nah. Ada kalau kisah urang bahari jar, batuntung subuh duduk di hadapan rumah, dalam pagar jar nah. Duduk di hadapan rumah nah, lawan kipas sabuting tek, tek, tapakur nah. Ada nang sikung ni bajalan, lalu di hadapan nang duduk tadi, ujar nang duduk tadi managur nang bajalan. "Hei, ada kah nang mati?" Ujar nang duduk nah. Kan ni bajalan nah, ada kah nang mati? Iya am, bacacarian nah. Napa artinya? Artinya ikam ni bajalan-jalan napa mancari nang mati kah? Hasilnya napa? Bacacarian, artinya nang mati itu kadada. Nang ada cuma nang hidup. Siapa nang hidup? Han, urang bahari. Urang bahari sama. Nang ini tauhid, ini tauhid, raminya. Artinya indah banar utak nah, pina takaka lain. "Ana jalisu man dzakarani." Apalagi duduk rahatan membaca salawat. Allahumma zikir kada. Sudah jalisu man dzakarani sudah. Salli ala Muhammad, salawat pulang. Itu semajelis lawan Rasulullah. Adakah nang lebih tinggi daripada Allah? Adakah nang lebih mulia dari Rasulullah? Malu. Lalu kita duduk di majelis nang itu, asal ingat lawan hadis nitu, rasanya mencocor jua banyu mata tah. Aku dimustakmalakan, dipakai Tuhan sekarang untuk ini. Pada Allahumma zidna wala tanqusna lagi. Allahumma zidna wala tanqusna. Mintu ya lagi. Al-mar'u ma'a man ahab. Lamunnya cinta lawan Allah dan Rasul, buktinya membaca salawat tadi rancak, duduk nah baca salawat nah. Lawan nitu jua inya ma'a man ahab, huna wa fil munqalab, habis ya. Itu jua inya kasampatan lagi itu jua. Nah. Napa lagi jar sidin tadi? "Wal yahris ala an la yaghsyahu fi khalwatihi wa uzlatihi man sya'nuhu tatallu'u lidzalika wal bahtsu anhu." Hendaklah ia menjaga di dalam sendiriannya itu tadi, jangan sampai ada orang masuk yang membawa riwayat-riwayat luar tadi. "Wal yajtanib suhbata man la yatawarra'u fi mantiqihi wa la yadbitu lisanahu anil istirsali fi daqaiqil ghibah wal waqi'ah sama, wat ta'ridi bit ta'ni," artinya mencaci maki, "alan nas wal qadahi fihim. Fa inna dzalika mimma yukaddiru safa'al qalbi wa yuaddi ila irtikabi masakhitir rabbi. Fal yahjurhul mu'tazil wal yafirra minhu firarahu minal asad. ولا يجتمعوا معه في مكان البتة، وليتنكر إلى كل من يتعرض له ممن هذا شأنه من المنسوبين إلى الدين، فضلا عن غيرهم. وقال بعضهم: أنكر من تعرف منك، ولا تتعرض إلى من لا تعرف. Ya, bahasa kitanya takurangilah kakawanan. وفي الخبر: مثل الجليس السوء كمثل الكير. Ya? Puputan. إن لم يحرقك بشرره علق بك من رهره. وفي الأخبار الشريفة أن الله تعالى أوحى إلى موسى عليه السلام: يا ابن عمران، كن يقظانا، وارتد لنفسك إخوانا، وكل أخ أو صاحب لا يوازرك على مضرة فهو لك عدو. Hai Musa bin Imran, hendaklah engkau berjaga-jaga. Tuntutlah untuk dirimu akan teman. Tatapi apabila saudara engkau, kulawarga engkau, atawa teman engkau yang sifatnya tidak mendukung akan engkau atas ibadah, maka semuanya itu adalah musuhmu. وأوحى الله تعالى إلى داود عليه السلام فقال له: يا داود، ما لي أراك منتبذا وحدانيا؟ Daud, kenapa aku ni melihat ikam berjauh dari manusia sendirian duduk? فقال: إلهي، خليت الخلق من أجلك، أي أبغضت الخلق. Ulun ini bajauh dari makhluk karena nyaman lawan sampian, ya Allah. فقال, ujar Tuhan, يا داود، كن يقظانا. Sadarlah. وارتد لنفسك أخدانا, carilah sahabat. Jangan sendirian. وكل خدن, tiap-tiap sahabat atau saudara kulawarga, لا يوافقك, yang tidak membantu engkau, على مضرة, atas ibadah, فلا تصحبه, janganlah engkau sahabati. فإنه لك عدو, itu benarnya adalah musuh engkau. ويطفئ قلبك, dan itu adalah menimbulkan marah hati engkau. ويباعدك مني, akhirnya engkau jauh dari aku. وما أحسن قول أبي إسحاق إبراهيم, ya kan? ابن مسعود العكبري، عكبري، في هذا المعنى: فخف أبناء جنسك واخش منهم. فخف أبناء جنسك واخش منهم، كما تخشى الضراغم والسبنت، ya kan? سبنت. خف أبناء جنسك, waspadalah terhadap manusia. Takutlah dari mereka, sebagaimana engkau waspada terhadap macan dan harimau. وخالطهم, bergaullah badan. وزايلهم, tapi hati jangan. حذارا, karena berhati-hati. وكن كالسامري, jadilah engkau seperti Musa Samiri. إذا لامست, apabila engkau dekati dia berjauh. وبالعزلة أيضا يجتمع همه. Dan dengan sebab uzlah kita dapat lagi hasil, yaitu cita-cita kita itu menjadi satu tujuan. Kalunya banyak bergaul, tujuan kada bisa satu, karena banyak tadi, karena bercampur-campur macam-macam jua. ويقوى في ذات الله عزمه بخلاف الخلطة، فإنها تفرق الهم وتضعف العزم. وقد قيل إن العبد ليعقد في خلوته على خصال من الخير يعملها، فإذا خرج إلى الناس حلوا عليه ذلك عقدة عقدة حتى يرجع إلى بيته وقد انحلت العقد كلها. Manusia beribadah macam-macam sendirian, kemudian datang temannya, lalu dia berkisah-kisah, habis pahalanya semuanya. وروي عن عيسى عليه السلام: لا تجالسوا الموت فتموت قلوبكم. قيل: ومن الموت؟ قال: المحبون للدنيا الراغبون فيها. في الخبر المروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أخوف ما أخاف على أمتي ضعف اليقين، وضعف اليقين إنما يكون من رؤية أهل الغفلة ومخالطة أرباب البطالة، artinya kada, menganggur, menganggur, والقسوة. قال أبو طالب المكي رضي الله عنه: وأضر ما ابتلي العبد به وأدخله وعمله في هلاكه. أضر ما ابتلي العبد به وأدخله, nang paling memasukakan, وأعمله, paling mengerjaakan, في هلاكه وأشد لحجبه وإبعاده ضعف يقينه لما وعد من الغيب وتوعدان بالشهادة. وقوة اليقين أصل كل عمل صالح. قال بعض هذه الطائفة: قلت لبعض الأبدال المنقطعين إلى الله: كيف الطريق إلى التحقيق والوصول إلى الحق؟ قال: لا تنظر إلى الخلق. Bagaimana jalan supaya ulun jangan terinding? Ujar sidin, mata jangan melihat makhluk. Bah. فإن النظر إليهم ظلمة. Karena melihat makhluk itu sama lawan kakadapan. قلت: لا بد من، kada kawa ulun bapajam aja. قال: فلا تسمع كلامهم. Ai ja lihati urangnya, tapi suara urang itu jangan didangari, talinga nyawa tutupi. Ujarnya, لا بد من، kada kuasa jua. Kada kawa ulun. Apa itu jar urang ini? قال: فلا تسمع كلامهم. لا بد منهم, ulun kada kawa pun kaitu. قال: فلا تعاملهم, lamun mintu jangan sarantang saruntung. فإن معاملتهم خسران وإساءة. Karena sarantang saruntung itu marugiakan aja. قلت: وأنا بين أظهرهم, ulun ini di kampung. ولا بد لي, kada kawa ya ulun kada bagaul. قال: فلا تسكن إليهم, mun itu janganlah berpegang kepada makhluk. فإن السكون إليهم هلكة. قلت: هذا لعله. Nah, ini boleh jadi am ini. قال: يا هذا, nang, أتنظر إلى اللاعبين وتسمع كلام الجاهلين وتعامل البطالين وتسكن إلى الهالكين وتريد أن تجد حلاوة الطاعة وقربك مع غير الله عز وجل؟ هيهات، هذا لا يكون أبدا. وبالعزلة أيضا, banyak lagi hasilnya kebaikan uzlah. Ini baru uzlah, balum tafakurnya balum lagi. ينكف البصر عن النظر إلى زينة الدنيا وزخرفتها. Salamas kantong kita kada tapi banyak nang ditukar. وينصرف خاطره عن الاستحسان إلى ما ذمه الله من زخرفها. فتمتنع بذلك النفس عن التطلع, artinya melihat, إليها والاستشراف sama لها ومنافسة, artinya barabutan, أهلها فيها. قال الله تعالى: ولا تمدن يا محمد عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. ولا ينبغي لأحد أن يستحقر هذا الكلام، فإنه يؤدي إلى أمراض عظيمة في القلب، ومن اعتزل الناس سلم بإذن الله تعالى منها. Amrad tadi. قال الإمام أبو القاسم القشيري رضي الله عنه: فأرباب المجاهدات إذا أرادوا صون قلوبهم عن الخبائث الرديئة لم ينظروا إلى المستحسنات. قال: وهذا أصل كبير لهم في المجاهدات في أهوال الرياضات. انتهى. قال محمد بن سيرين رضي الله عنه: إياك وفضول النظر، فإنه يؤدي إلى فضول الشهوة. قال بعض الأدباء: من كثرت لحظاته, penglihatan, دامت حسراته, kada kaduitan. قال: إن العين سبب الحين, maut. ومن أرسل طرفه اقتنص حتفه, menarik matinya. فإن النظر إلى الأشياء بالبصر يوجب تفرقة القلب, ya kan? Ha? Ha? Hati kada satu lagi hati. وقد أنشدوا في هذا المعنى: وإنك إن أرسلت طرفك رائدا, ناظرا artinya, لقلبك يوما أتعبتك المناظر، رأيت الذي لا كله أنت قادر عليه ولا ينبغي أنت صابر. وبذلك ينقطع الطمع عن الناس ويحصل لهم منهم الإياس. ذلك أنه خير عند العقلاء الأقياس، ولا تتم له منفعة العليا إلا باشتغال القلب بذكره. Nah, kemudian kita masuk kepada yang kedua, yaitu temannya uzlah tadi, dibawa bertafakur. Sudah menyendiri, bawa tafakur. وهي, tafakur itu المقصودة ها. Ya kan? المقصودة ها هنا. وكانت العزلة مقدمة لها aja. Jadi uzlah itu seperti kursinya aja. Ya kan? Urangnya sama sekali nang diunting tafakur ini. ومعينة لها، وذلك بعد تقديم ما يحتاج إليه من علوم الشريعة الظاهرة وقيام بمراعاة الآداب الباطنة. وذكر منها الشيخ أبو حامد الغزالي مقدمة شافية في كتاب العزلة من الأحياء. ويظن قد جاء في خبر: تفكر ساعة خير من عبادة 70 سنة. Satu saat tafakur lebih baik daripada beribadah siang malam 70 tahun. وهذا هو, dasar kaya itu artinya, والله أعلم. قال عيسى بن مريم عليهما وعلى نبينا صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن كان قلبه ذكرى، وصمته فكرى، ونظره عبرة. إن أكيس الناس من دانى نفسه وعمل لما بعد الموت. Surga bagi orang yang kata-katanya zikir. Kalau dia berdiam, tafakur. Kalau dia memandang, mengambil iktibar. Sungguhnya manusia yang paling pintar yaitu orang yang dana nafsah, artinya ghalaba nafsahu atau qahara nafsahu. Dana ay qahara, artinya melawan. Wa amila lima ba'da. Qala Ka'bul Ahbar, "Man arada syarafal akhirah falyuktsirit tafakkur." Qila li Ummi Darda, "Ma kana afdalu amali Abi Darda?" Qalat, "At-tafakkur." Dzalika li'annahu yasilu ila ma'rifati haqa'iqil asya' wa tabayyunil haqq minal batil, wan nafi'i minad dar, wa yattali'u bihi aidan ala khafaya afatin nas min ghairi adu wa ghurur dunya, wa yata'arrafu bihi wujuhal hiyal fit taharruzi, berjaga, anha wa taharruz minha. Qala Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu, "Al-fikratu, al-fikratu mir'atun turika hasanaka min qabihika, wa yattali'u biha al-insanu aidan ala 'azamatillahi ta'ala wa jalalihi idza tafakkara fi ayatihi wa masnu'atihi. Yattali'u biha aidan ala ala'ihi al-jaliyah wal khafiyah. Yastahdithu biha ahwal insaniyah. Yazulu maradu qalbihi, yastaqimu bihi." Paham ya kan? Pinanya di sini disuruh sidin dua. Pertama tafakur nikmat, kedua tafakur makhluk, ya kan? Dengan dua tafakur itu, ujar sidin, habis penyakit di hati kena. Urang mikirakan nikmat Allah kan cinta lawan Allah, mikirakan makhluk Allah ingat lawan kebesarannya. Apa kebesaran Tuhan lawan cinta itu sudah menghilangakan penyakit di hati samunyaannya. Nah, qultu wal umrah allati dzakara al-mu'allif rahimahullah ta'ala tatadammanu wujudal khalwah wa hiya ahadul arkanil arba' allati asasil muridin. Al-zamanah min khalwatil baqiyah simtu. Idz la yata'atta min athari nas illa bil khalwah. Wa in adafa ilaiha al-muridu ar-ruknain al-baqiyain huma ju' wa sahar, faqad hasala ala kulli dawa. Wa bi karizmatil awliya wal budala. Pokoknya, obat penyakit nang sempurna adalah empat macam. Pertama, uzlah, kedua, tafakur, ketiga, parut jangan terlalu hibak, nang keempat, guring jangan tapi terlalu banyak. Apabila nang empat itu dilaksanakan, obat sudah keempatnya, bayam sudah. Abdal sudah orang itu. Qala Sa'id bin Abdullah radhiyallahu anhu, "Ijtama'al khair kullu fi hadhil arba' khisalin. Wa biha arba'ah sara al-abdalu abdalan." Pertama, ikhmasul butun. Nang kedua, was-sumtu. Ketiga, wal khalwatu, uzlah. Yang keempat, was-sahar. Qala syair wa jama'a fi Allah. Ya man yarumu manazilal abdali min ghairi qasdin minhu lil a'mali, la tatma'an fiha falasta min ahliha in lam tuzahimhum alal ahwali. Baitul walayati qassamat arkanahu sadatuna fihi minal abdali, ma baina simtin wa i'tizalin daimi wal ju'i wa sahrin nazihil ali. Nazihi artinya menyucikan Allah yang Maha Tinggi. Kemudian, kaifa yusyriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atih, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi syahawatih, am kaifa yatma'u an yadkhula hadratallah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatih, am kaifa yarju an yafhama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatih. Mustahil hati itu bersinar-sinar lamun masih gambaran alam ini ada di cerminnya. Di cerminnya. Nah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sallallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham sayyidina Muhammad. Allahumma astur sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa billah.